Dewan Dakwah Islamiyah membahas terkait pariwisata halal dengan mengangkat tema dunia pariwisata dalam perspektif Islam di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin. Diskusi ini dihadiri Wali Kota Banjarmasin, Direktur Cabang PT Nur Rahmadan Wisata Banjarmasin, Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, serta bubuhan pengusaha di Banjarmasin. Dewan Dakwah Islamiyah membahas terkait pariwisata halal dengan mengangkat tema dunia pariwisata dalam perspektif Islam di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu, 20 November 2021. Diskusi ini dihadiri Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, Direktur Cabang PT Nur Ramadan Wisata Banjarmasin, Ustadz Khairani Idris, Kepala Dinas Kebudayaan wan Pariwisata Banjarmasin, Ehsan Al-Haq, serta bubuhan pengusaha di Banjarmasin. Jelajahi bumi itu, ya. Di mana kita dipertegas lagi ke seluruh penjurunya. Ini memang ayat pariwisata. Famsyu fi manakibiha, jelajahi seluruh penjurunya. Ke mana saja? Mau ke utara, timur, barat, selatan, mau ke gunung, mau ke lembah, ke laut, semua. Generalis perintahnya itu. Nah, baru kalimat berikutnya itu kuliner. Wa kulu, wa kulu, makan aja pian seberataan. Hah? Itu perintah tuh, wa kulu, makani aja. Apa saja ada di mana di kita datang itu. Wa kulu min rizqihi, makan rezekinya. Jadi ke mana kita pergi pasti ada makanannya. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, Pemerintah Kota Banjarmasin telah memiliki Perda Nomor 2 Tahun 2021 tentang pariwisata halal di Banjarmasin. Perda ini sangatlah berkaitan dengan penduduk di Banjarmasin mayoritas Muslim, sehingga kehadiran peraturan daerah tersebut bertujuan untuk menarik wisatawan dari kawasan Timur Tengah, lantaran mereka memerlukan ketegasan kehalalan makanan wan tempatnya. Wisata halal ini, ujar Ibnu Sina, bisa dinikmati oleh sabarataan kalangan lantaran sudah terjamin kehigienisannya. Namun, Ibnu Sina mengakui bila Banjarmasin hingga wayah ini belum memiliki hotel syariah, walaupun hotel-hotel di Kota Seribu Sungai ini lebih mengutamakan norma-norma wan aturan nang kada melanggar hukum agama Islam. Temanya menarik sebetulnya, tentang pariwisata halal atau pariwisata syariah. Kita sudah punya Perda Nomor 2 Tahun 2021 tentang pariwisata halal di Banjarmasin. Nah, makanya bisa dielaborasikan, artinya pariwisata kita ini kalau sudah pulih, kena dikembangkan ke mana? Sebetulnya berkembang seperti mengalir aja. Ya, tadi udah ada kesepakatan, oke, secara spesifik kita harus bisa masuk ke dalam paling tidak destinasi pariwisata halal di Indonesia. Ini kan 10 destinasi wisata halal Indonesia kita belum masuk. Nah, mudah-mudahan Banjarmasin juga bisa masuk dengan keunggulan wisata religi, kemudian kehalalan wisata kulinernya. Di samping memang destinasi lain wisata sungai. Kira-kira itu yang bisa dikembangkan. Nah, ditambah juga dengan para pelaku usaha. Ibnu Sina berharap semakin banyaknya destinasi wisata nang bersatu padu dengan wisata religi wan kuliner halal di Banjarmasin.